Ngasigi makeup look asi summer night look ni fresh oiba aduga nungdangi damakta di chap chare haina khanjai hojik makeup haurase mai taba loiraga toner se taijare aduga sigi leaders ki primer mask asi taijare sisina makeup tawba matamda skin da moisturize tawba khakta natana tawriba makeup adu mayek sengna tahali sigi mask asi minute manga khak thamaga yare hojik aigi skin si makeup tawbagi ready oire ahanbada moisturizer amaga foundation ga mix tawjare aduga mai da taijare sina huren blend tawba matamda skin da smooth oheli sigi essence ki beauty blender si silicone sponge ni aduna skin da thengbada yamna smooth and gentle oi products to loina blend tawjare aduga khutna nanthokjare sina products sing du uneven oibadagi loina even oheli mathangda concealer ama laure aduga aigi under eyes natongi side da redness leiba dark spots scar leiba mafam singda taire aduga aina highlight tawningba mafam laibak naton siguma mafam sida taire aduga ngasai beauty blender du lauraga loinamak blend tawjare mathangda eyebrow pencil ama laure aduga brush na pisum se hathoe kai haidoino sigi eyebrow pencil gi machin je yamna tumme aduna yekpa matamda asengba sammaru malhale aduga hena natural oinaba sigi reddish brown color gi eyebrow pencil ama laure aduga siju sangjalle aduga brush na hatoe Miss Claire dagi sigi shade si lauraga yam parabna pisumda sangjalle aduga product singdu punna blend tawre hena natural oinaba concealer sina eye primer oina taire huren eyeshadow mayek sengna tanaba aduga sigi natural brown shade si base oina sangjalle mathaktasu makhadasu aduga khajiktang darker oiba brown shade ama lauraga aigi mithupta aduga mikhada mu sangjalle hena natural oina tanabagi damakta aduga sigi black shade sina eyeliner gi base oina sangjalle aduga amuk liquid eyeliner ama lauraga hojiki mathaktu da sangjalle sijina huren aigi eyeliner si yam hena sharp oidana ba khajiktang soft oina bagi damakta sangjanbani aduga ngasai eyebrow pencil ani du lauraga mitkhada sangjalle sijina aigi mitki masagi pomjaba du hena mayek sengali aduga brush amana blend tawthoe khara soft oinaba mathangda khara dark oiba shade ama lauraga aigi mit mathak makhada sangjalle khara intense look oinaba aduga color adu harsh oidana bagi damakta brush ama lauraga blend tawthoe aduga aigi light shimmer shade ama laure aduga sina aigi mid ki center da aduga aigi mid lu forward taire aduga blend tawthoe aduga aigi waterline da eyeliner je sangjalle aduga brush amana nanthoe aduga saigi light shimmer du lauraga aigi corner of the eye aduga mid makhada sange aduga blend tawthoe highlight tawre mathangda eyelash curler amana pasi curl tawre aduga fake eyelash napsalle aduga pa duga eyelash tuga amata oina bagi damakta mascara sangjalle aduga makhagi pa dasu mascara sangjalle natongi shape si hena mayek sengna ba contour tawre aduga aigi lower under eye area da concealer na highlight tawre aduga aigi maigi shape asi hena mayek sengnabagi damakta contour shade ama laure aduga aigi natongi side adagi jaw line aduga khajai gi narum wise taire aduga brush amana blend tawthoe harsh oidanaba aduga natural manabagi damakta yari makai fajana blend tawthokpiyu natragadi yam harsh oina skin da oat oina chongthoga leigani aduna yari makai fajana blend tawthokpiyu aduga chap manaba shade to lauraga aikhogi samgi line da taibiyu sina aikhogi machet hangaga leiba mafamda phulhangani aduga aikhogi maigi shape asi hena mayek sengna uhangani aduga
matam pumbada blend tawba kaubiganu henna natural oiba manaba. Aduga sigi coral shade oiba lipstick asi sangjalle parapna lip liner yaudabida icham chamna adum aduga makha tabada manaba shade ki blush ama laure aduga khajaida sangjalle yam light oina yamna sangjandabida natural oina bagidamakta aduga sigi highlighter se lauraga nungsa mangalna yaiba mafam singda taisalle aduga khutna adum blend tawre sin hena natural oi aigi damaktadi. Matang sida aigi summer night look loire sigi video si kaigumba enjoy tawbiba taragadi like ama tawbiro aduga share tawbiyo aduga makha taba makeup related videos yengingba taragadi comments tawbiro karamba makhalgi makeup look yengningi haibana chingba. Thank you so much for today. Bye bye.